Bismillahirrahmanirrahim. Wa arkanuhu ay shaumi Ramadhana isnani. Sehubungan kita mendekati bulan Ramadhan, maka subuh hari ini kita membahas tentang rukun-rukun puasa yang nantinya dan tentunya ini merupakan ilmu daripada puasa kita selama berada di dalam bulan Ramadhan. Wa arkanuhu, rukun-rukunnya shaumi Ramadhan, yakni puasa bulan Ramadhan. Isnani, ada dua. Sebahagian di kitab yang lain, tepatnya ada di kitab Melayu, itu tiga. Yang ketiga adalah rukunnya itu orangnya yang berpuasa. Di kitab ini ada dua, yang pertama niat, yang kedua menahan daripada yang membukakan puasa. Ahaduhuma, salah satu di antara dua rukun puasa di bulan Ramadhan, an-niyatu bil qalbi, niat di dalam hati. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala, itu namanya lafaz niat, bukan niat. Baucap di hati, sahaja ku puasa esok hari daripada manunaikan fardu bulan Ramadhan ini tahun karena Allah Ta'ala, di hati itu ngarannya niat. Sama halnya dengan kita beisi anak babinian yang masa haid, itu dilajari cara mandi junub karena inya baru haid. Nawaitul ghusla itu adalah lafaz. Banyak aja bajual diandak di tawing kamar mandi. Ya, itu lafaz. Tetapi ucapan ketika mengalir banyu sahajaku mandi mengangkatkan hadas besar fardu atasku karena Allah Ta'ala, itunya yang wajib. Nawaitul wudu'a lillahi ta'ala itu lafaz, lafaz niat. Tapi ucapan di hati waktu mengalir banyu ke anggota wudu itu, sahajaku berwudu karena Allah Ta'ala, itu yang wajib. Usalli fardas subhi rak'ataini ma'muman adaan lillahi ta'ala, itu lafaz, itu sunat, itu ngarannya bausalli. Begitu mengangkat takbir, sahajaku sembahyang fardu subuh dua rakaat karena Allah, mengikut imam karena Allah Ta'ala, itu yang wajib. Disebut kasad ta'arud ta'yin. Nah, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala, itu lafaz niat. Tapi di dalam hati baucap, sahajaku puasa esok hari daripada bulan Ramadan ini tahun karena Allah Ta'ala, itu hukumnya wajib. Nah, ini dulu masalah wajib. Dan ulun kira pian tahu aja sudah, itu aja. Nah, tahu aja. Cuman ini mempertegas lah, mempertegas tentang niat. Jadi niat tu andaknya di hati. Nang diucapakan namanya lafaz. Lafaz niat. Hukumnya sunat. Niat di hati hukumnya wajib. Usalli fardas subhi, lafaz usalli atau lafaz niat hukumnya sunat. Beniat dalam hati, sahaja ku sembahyang fardu subuh, itu hukumnya wajib. Nah, itu hukumnya wajib. Lalu dalam mazhab kita Syafi'i, masalah niat. An-niyatu bil qalbi li kulli lailatin ay fi kulli lailatin. Yakni niat itu dalam mazhab kita Syafi'i tiap malam. Tiap malam. Di mazhab lain ada yang tidak tiap malam lah, sebulan penuh, nanti kita bahas. Bi an yanwiya ba'dal ghurubi wa qablal fajri, bahwa seseorang itu berniat sesudah maghrib. Ghurub itu artinya barat, tenggelam. Dingarani sembahyang maghrib karena matahari itu tinggalam di barat. Maghrib itu barat, masyrik itu timur. Dingarani sembahyang isyraq, sembahyang timur, karena matahari timbul di timur. Dingarani sembahyang maghrib karena matahari tinggalam di maghrib. Bahasa kitanya maghrib tu barat. Makanya disebut masyrik dan maghrib, timur dan barat. Ini mana nih? Banjarmasin masyrik nih lah. Iyalah. Ini Banjarmasin Timur balah. Nah, jadi nang bubuhan situ mana di Pelambuan tu ngarannya Banjarmasin Maghrib. Nah, Banjarmasin Barat segitu lah. Nah. Jadi niatnya itu yang disebut malam itu sesudah maghrib sebelum fajar. Sirene Masjid Raya nang imsak itu namanya ikhtiyat. Ikhtiyat tu bahasa kitanya waktu hati-hati. Bahasa lampu merahnya lampu kuning. Tumat lagi. Nah, jangan waktu imsak bemasak, kayanya mau pang. Ini maintil dah. Nah, ini maintil dah. Ikhtiyat tu ngarannya, bahasa lampu merah tu lampu kuning. Ikhtiyat. Makanya disebut sebelum fajar. Nah. Tu imbah ikhtiyat tu rajin urang anu lo, anu, basalawat tuh. Masjidil Haram, Masjid Madinah haja basalawat. Salawat itu nah, kada salah ngaran sidin tu Mansur Hilal, Halili kah Hilali kah? Penyair anu Mesir. Assalatu wassalamu alaik ya Rasulullah. Ini dikira urang belum subuh leh. Ya Rasulullah. Nah, itu sebenarnya salawat, Pak. Nang disetel orang di Mekah, disetel orang di Madinah, kan kada gampang nih seluruh dunia. Hebat nih salawat. Nih salawat nih sudah ulun bahas semalam lah. Salawat kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj. Wa sami'tan nida alaikas salam. Oh, pian ni mandangarlah salam. Allah kan baucap salam, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu dalam tahiyat. Ya Rasulullah. Nah, itu kan lain subuh-subuh itu, itu sebenarnya salawat menceritakan Isra dan Mi'raj. Disetel nih di Mekah Madinah, kada gampang disetel di Mekah Madinah. Itu setelah apa, bunyi sirene Masjid Raya rajin lah di kita. Nah. Jadi apabila si imam waktu tarawih ini memimpin membaca niat dan membimbing niat, itu sudah termasuk niat tiap malam. Nah kan tuntung tarawih aja. Jadi imam kita berniat, cuma imam bijak lah, di mana pun imam berada bijak begini. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Jangan kaya ini, Pak. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Allahumma, bila jedanya di hati, menyambar langsung. Jadi, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Bertahan sejenak dulu, beri ruang untuk orang berniat di hati. Andai sahur misalnya kada tabangun, lalu tabangun pas adzan subuh, kada sawat lagi makan, maka sudah disambang oleh niat imbah tarawih. Pas pian makan sahur, berniat pulang, ya kada masalah. Mengulang niat. Nang dikhawatirkan kalu pina kada tabangun. Bangun pukul 9, selamat am. Subuh ketinggalan. Nah, jadi ini namanya penjagaan tarawih, imbah tarawih dibimbing oleh imam untuk membaca niat. Itu sudah termasuk niat tiap malam. Ini dalam mazhab Syafi'i. Andai. Ini kita pakai andai. Malam tu kada tarawih. Pina hanyut kepala. Tamakan durian lawan kuini. Kita ni palah sudah terbius makan tu tiga kali sehari. Ulun kada ketemu dalil dalam Quran dan hadis dan dalam mazhab apa pun makan tiga kali sehari. Pian dapat dalil di mana? Ulun kada tetamu. Amun ada, padahi ulun. Nang ulun tatamu, bila lapar makan. Bila makan jangan gancang, itu aja. Mun tiga kali sehari, ulun kada tetamu. Karena kita sudah terbius bahwa kita makan tiga kali sehari, buka puasa sekali. Dah lah, sekali dah lah. Nah, sahur sekali. Satu dah. Buka puasa sekali, dua dah. Tahutang nasi lawan aku lagi jah. Iya, nang imbah tarawih mahantup pulang. Pas keluar Ramadan, lamak. Tu ngarannya pian tu menagih tiga kali sehari. Nang bujur tu bila lapar makan, kan gitu lo. Bila lapar makan. Nah, jadi ini kada terbangun sidin, nah, tiga kali sehari tadi. Tarawih sudah kada, baniat kada, imbah itu guring talayur, kada ingat baniat, habis selesai hanyar ingat jam 8 siang. Maka ia tidak terhitung puasa. Kenapa kada terhitung puasa? Ketinggalan niat. Niat puasa fardu, bila hanyar ingat setelah fajar kada terhitung. Tapi kalau niat puasa sunat sebelum gelincir, artinya sebelum tengah hari, sebelum tengah hari, inya hanyar ingat, tapi jam 10, jam 11 misalnya hanyar ingat, asalkan tidak ada yang membatalkan puasanya dari fajar sampai jam yang ia ingat, dalam puasa sunat boleh diulang, puasa wajib kada. Diqadani di luar Ramadan karena ketinggalan niat. Sakitnya, inya kada makan minum. Kenapa? Kada ada uzur untuk makan minum. Pak, orang maksiat, ya, yang kada ada uzur makan dan minum, oleh karena kada puasa tu maksiat alias koler alias masuk warung sakadup tanpa alasan, alasan garing yang wajada bihi dhararan syadida, yang garingnya itu mudarat lawan dirinya, atau musafir yang mubahan tawilan, yang mubah ia untuk melaksanakan qasar lah, yang berpayah-payahnya. Ini kada, karena maksiat, suapan pertama membatalkan puasa. Suapan pertama membatalkan puasa. Suapan kedua kada batal lagi, nya sudah batal. Dosa. Suapan ketiga, dosa. Suapan keempat, dosa. Suapan kelima, dosa. Hitung ha sorang situ, lapah menghitung. Dosanya ganal. Inya kadada, apa ngarannya, darurat untuk makan minum. Kenapa? Karena inya harus menghargai siang Ramadan. Beda menghargai siang Ramadan dengan menghargai orang puasa, itu beda. Kalau menghargai orang puasa, ada orang kada makan, dada orang makan. Kalau menghargai siang Ramadan, ada kadada orang, tetap kada makan. Kadada uzur bagi dirinya untuk makan minum siang hari Ramadan. Nah, oleh karenanya, lalu disebutkan, nah, ini sini disebutkan, أن ينوي أول ليلة, daripada awal, bahwa ia berniat pada awal daripada bulan Ramadan. Nah, niat ni awal 1 Ramadan. Berniat apa inya? Taklid. Nah, begini niat taklidnya lah. نويت صوم جميع شهر رمضان هذه السنة تقليدا للإمام مالك فرضا لله تعالى. Bahasa Banjar aja nah, bahasa Indonesia dalam hati. Sahaja aku puasa seluruh bulan, sepanjang bulan Ramadan ini tahun mengikut Imam Malik, fardu karena Allah Ta'ala. Tapi tanggal 1 Ramadan. Mun tanggal 2 sebulan kurang sehari. Ini mun kuliah subuh kada masuk lagi dah. Awal daripada bulan Ramadan di masjid ulun dipimpin sudah puluhan tahun lah. Imam mimpin taklid itu. نويت صوم جميع شهر رمضان هذه السنة تقليدا للإمام مالك فرضا لله تعالى. Ujar imam mimpin waktu tarawih, sahaja aku puasa sepanjang atau seluruh daripada bulan Ramadan ini tahun mengikut Imam Malik, fardu karena Allah Ta'ala. Hanyar berniat Syafi'i, نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. Sahaja aku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan ini tahun karena Allah Ta'ala. Hanyar اللهم صل على itu. Malam besok, malam kedua, tetap niat Imam Syafi'i. Malam ketiga tetap ini ingat apa, karena ingat tetap, apa ngarannya, berniat Imam Syafi'i. Malam keempat, malam seterusnya tetap tiap malam berniat Imam Syafi'i. Dikhawatirkan ini penjagaan. Kalau pina ada malam pabila kah kada ingat, sudah disambang oleh taklid Imam Malik. Jelas palah? Nah. Cuma kada boleh kini baucap, unda kada lagi berniat nang Syafi'i ini tuh, unda sudah berniat Imam Malik. Kada boleh. Itu cuma penjagaan kalau kada ingat, mun ingat tetap niat Imam Syafi'i. Bahasa taklid tuh kayak ini, Pak. Pian ke Mekah, tawaf. Tawaf lah penting nih, nang umroh, nang haji nih nah. Belajar bujur-bujur, bahaji tuh belajar bujur-bujur. Kada cukup empat lima kali, Pak. Bulan-bulan lah tiap minggu. Bahaji wahini puluhan tahun, mun laju jua larang. Larang. Ni bahaji nang dipikirakan belanja banar, napa oleh-oleh, jadi catat lah jar. Sama orang handak nikah tuh nah. Orang handak nikah tuh mahapali ijab kabul banar ai. Mestinya belajar mandi junub. Hapal ai di Google ada, masalahnya bukan itu. Nang berniat tadi di hati. Ya am orang wahini nikah pian lancar pada pangulu. Mahapal 2 bulan. Nang wajib tuh nang belajar mandi junubnya itu. Ini bebiniannya belajar kayapa haid, belajar kayapa nifas, belajar kayapa waktu melahirkan, berapa batas nifas, itu kan nang wajib itu. Nah, jadi apa, taklid itu, makanya belajarlah, karena kita kan sampai tawaf kena bersentuhan beda dengan gaya kita. Sampai di sana darurat, begitu sampai di Banjar pakai lagi Syafi'i total. Imam Malik, taklid Imam Malik niat itu laksana jas hujan. Ulun pernah contohkan beberapa kali sini. Jas hujan tu terpakai bilanya hujan. Ini siang nih ulun nah misalnya handak saruan. Tapi wahini saruan pai alhamdulillah nyaman. Biar ka Pakauman, Kelayan, Sungai Lulut, nah ka mana kah? Ka Sungai Andai nyaman wahini. Ulun banyak bisi mobil. Bepuluh-puluh buah, Grab lawan Gojek. Imbah dipicik 30.000. Limpak liatakan situ kada ampunku jua ha. Macet biasa macet, aku duduk di belakang kaya bos ya lo. Datang ke saruan, lawan siapa ro? Diantar urang, jangan bakoyo. Diantar urang. Motornya putih. Eh, kayapa bulik pian lo? Ada nang maambili jar urang. Padahal aku mamicik. Nah, belajar satumat. Paling 5 menit, picik datang. Nah, tu ada nang maambili aja. Ya ai Joko, wayah tidi hanya sama. Dua biji dah sehari. Bisi motor, motor urang pang. Bemodal 60, nah, nyaman duduk di belakang ha pulang, merasai jua kada nyupir lah, nang kaya bos. Wah, jar, anu apa ngarannya, kempes bannya, tinggalakan bejauh, ranai. Ngarannya gin bos, 30.000 ja jadi bos. Kan ini nyaman lo. Nah, maksud ulun darurat kita. Itu nah. Begitu darurat, hanyar jas hujan keluar. Amun hari humap, hari panas maksud ulun, menggantang panasnya, kada usah dikeluarakan jas hujan, humap kawan nih. Ya, jadi taklid Imam Malik. Jadi imam mimpin biasanya lah. Taklid Imam Malik tuh jaga-jaga kalau hari kedua kah, hari ketiga, hari keberapa kah kita kada ingat, sudah disambang oleh taklid Imam Malik. Nah, baik. Ini sebenarnya yang ulun bahas ini kada masalah yang apa ngarannya, masalah biasa aja. Masalah biasa tuh maksudnya kayak ini. Apa ngarannya, kada mempengaruhi akan sahnya, sah, sah terus. Nang ini, nang ulun bahas nih. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana. Nah, dua baris lah. Hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kenapa ulun membahas ini? Ini kadada urusan tentang sah. Kada. Kadada urusan sah. Pian baca Ramadhana sah. Pian baca Ramadhani sah. Yang penting baniat di hati. Ini cuman masalahnya ulun khawatir begini. Pian tulak umroh haji, melihat urang minum zam-zam di hadapan Baitullah berdiri. Lalu pian tagur, makruh, pian nang managur salah. Pian melajari urang. Kita nih lah, ulun nih lah, melajari itik bakunyung, lucu pak eh. Itik jangan dilajari bakunyung. Mulai lahir sudah bisa. Pian melajari lah, aneh. Talajari itik bakunyung. Nang ulun khawatir pian managur urang bujur, nah itu. Ini kada ada masalah sah lah. Ini masalah cuman baris saja. Jadi begini pak, ulun membahas sedikit tentang masalah baris. Di masjid ulun dan di masjid rutin ulun kebiasaan ulun sarankan baca Ramadhani tentang niat ini. Tapi ruwai jadi Quran tu ada syahru Ramadhana, bujur. Baris tu pak kada tentu di atas terus. Sama contoh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhammah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fathah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Kasrah. Dun dan din. Kan baris itu bisa berubah. Tergantung kesesuaian sebelum dan sesudah. Nah, Ramadhana ini, khusus Ramadan, ini dalam ilmu nahu, ini ulun cuma membahas lah. Pian paham kada paham, kesah paham. Kesah barang. Ini sama nih bapak-bapak, ibu-ibu, urang Banjar, mudik ke hulu sungai ini kisah sugih, kesah barang. Motor hanyar 2025. Kursinya plastiknya kada bakuyak. Babagi duit nang karas-karas tuh. 3 juta. Maka urang di kampung ni lah, ni duit 50.000 buruk, nang ini duit 20.000 karasnya, milih nang karas ni tuh. Nah, babagi. Jadi jar urang di banua, sugih anak kamanakanku di Banjar. Sakalinya duit tu behutang di koperasi 3 juta. Motor ja baganti tiap tahun, nyata ai baganti, marental kawan ai. Jadi potongan ni kada kawa di AC jua. Potongan. Iih. Mudahan kawa ulun lah, penampilan tidak melebihi kemampuan, itu ja dah. Nah, penampilan tidak melebihi kemampuan. Jadi ini tadi imbah tuntung tadi lah Ramadan, kita bahas Ramadan. Ini kan barisnya namanya disebut ismul ladzi la yansharif. Ismul ladzi la yansharif ini kada boleh bertanwin, kada boleh baris ke bawah asal. Alasannya apa? Sebabnya, sebab ini ulun membahas keilmuannya lah. Sebabnya karena az-zaidatani, artinya ada tambahan, tambahannya apa? Alif dan nun. Mana contoh misal Ramadan nang kada mau baris ke bawah dan kada mau bertanwin? Utsman. Nih tukang salawat nih. Ini tukang salawat anu nih, tukang salawat tarawih ini nih. As-salata jami'ah. Ada nang bakancang, ada jua lah. Mun kawa santai-santai aja lah muadzin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, santai sedikit. Lagu Bulan Tuha mainakan. Nah, bakancangan tu kan kalau pina hari pertama, hari kedua, hari ketiga parau. Nah, jadi ini Utsman tu ada kalo nang Sayyidina Al-Khalifatus Tsalis Sayyiduna Utsman bin Affan radhiyallahu an. Ada kalo itu tah. Nah, itu kada boleh bertanwin. Sama dengan Ramadan. Gugur konsep itu. Gugur artinya batal konsep, kada boleh bertanwin, kada boleh baris ke bawah. Apabila dua alasannya. Satu, masuk alif lam. Ini kada masuk alif lam di sini. Yang kedua, menjadi mudhaf. Nah, piannya kada paham beunggut ja dah, ulun mendetailkan ilmunya aja, alasannya aja. Karena kita nih hidup kan, orang wahini kan kritis, alasannya apa? Kan gitu lah. Pian baca Ramadan alasannya apa? Pian baca Ramadan alasannya apa? Ada kai ditakuni cucu. Jar kai manduduki bantal bebisul burit. Alasannya apa kai? Nyawa jangan macam-macam cu, kaina katulahan. Tu kai kada dapat jawaban. Kai kada dapat jawaban. Anu, keluar kartu saktinya, katulahan ikam. Bediam ai cucu. Bediam, soalnya kan takutan kalau kada katulahan kan gitu kalo. Itu ngarannya kartu as dikeluarakan. Alasannya. Nah, ini alasan kita cari. Ramadan. Nah. Mudhaf itu, Pak, kamar, ya. Ulun contoh, kamar tidur. Kamar tidur jangan dipisah karena ini mudhaf, mudhaf ilaih. Kamar tu mudhaf, tidur tu mudhaf ilaih. Kalau dipisah, pengertiannya beda. Kamar tidur. Ini kamar, itu orang guring. Tapi kalau kada dipisah, kamar tidur, artinya ini kamar orang guring. Itu beda pengertiannya. Nah, itu namanya disebut mudhaf. Nah, sekarang di sini, Ramadhani hadhihi bi idhafati Ramadan ila hadhihi. Ramadan, Ramadan pabila? Tahun ini. Makanya Ramadhani hadhihi sanati. Barisnya kenapa jadi ke bawah? Asalnya kada boleh ke bawah Ramadan nih. Dikarenakan ia menjadi mudhaf, dikarenakan dalam istilah bahasa Indonesia itu kamar tidur. Ia menjadi kamar, penunjukan tidurnya ada di sana, ia menjadi Ramadan, tapi penunjukan pabila puasanya ini tahun, maka ia baris ke bawah. Ini asalnya kada mau, ini baris ke bawah. Hadhihi sanati. Kalau dipaksakan membaca Ramadhana, kalau dipaksakan, boleh. Cuma hadhihi sanati itu kada pas barisnya hadhihi sanati. Hadhihi sanata. Apa dalam istilah nahu disebut zarfuz zaman. Pian kada paham, makan untuk aja kita. Kisah paham aja tadi lah. Nah, cuma ulun ini memadahkan alasan. Nah, jadi misalkan kaya ini contoh, ada urang membaca Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala, jangan ditagur, tabujur urang pada pian. Itu maksud ulun. Jangan tatagur, jangan talajari itik bakunyung. Tabaca Ramadhana pang, kada papa jua. Sah aja sudah, cuma ini urusan masalah baris. Itu aja. Cuman nang ulun gair, sama kita batadarusan ni lah. Ada di Quran tu, Pak ai, bacaan tulisannya, "Ya bunayya irkab ba." Irkab ba lah, ni ba kalimatnya. Ma'ana ya bunay, ya bunayya irkab ma'ana. Tulisannya seperti itu. Ini kisah Nabi Nuh mengiau anak Kanaan. Hai anakku, naik ke kapal. Tulisannya ya bunayya irkab ma'ana. Ba lah. Bacaannya kada kaitu. Ya bunayya irkam ma'ana. Ba-nya hilang. Jadi pian managur, eh, ba-nya tu nah, ba-nya kadada. Pian nang managur salah. Karena inya ba lawan mim tu sejenis, Pak, keluarnya huruf. Nah, maksud ulun jangan tatagur, pian nang managur nang salah. Nah, itu nah maksud ulun. Jadi masalah baris ni kadada masalah lah. Cuman ni ulun nak menjelaskan bahwa nang bujur itu baris secara kaidah ilmu nahu Ramadhani pada kalimat niat bulan Ramadan ini. Tabaca Ramadana, tabaca Ramadano, kada tabaca jua, kada papa. Han, habis kisah ai. Kada tabaca, kada papa. Cuma yang penting berniat. Nah, lalu kemudian wasaniha, parak isyraq dah kita leh. Nah, parak dah. Ya, wasaniha. Mbah ini puasa, berarti hari raya tinggal berapa hari lagi lah? Nah, kada tapi lawas lagi. 40 hari kada sawat. Wasaniha. Wasaniha. Ni ziarah kubur ni hari Jumat. Hari raya aja pabila, pokoknya Jumat. Awal Ramadan pabila, pokoknya Jumat. Karena hadis Jumat ada fadilahnya ziarah ke kubur kuitan. Jangan kena hari raya hari Senin, Ahad ziarah, kada, pokoknya Jumat. Pabila kah hari rayanya, pabila kah awal Ramadan, pokoknya Jumat. Ada fadilah orang ziarah ke kubur kuitan hari Jumat. Hari Minggu dede. Itu saruan. Nah, ini adalah fadilahnya ziarah hari Ahad dede, itu saruan. Yang ada tuh fadilah ziarah ke kubur kuitan hari Jumat, itu aja lah ada fadilah. Jadi Jumat lah. Kan kita ni kadang-kadang kan bila hari apa, bila Selasa, Senin kita lah ziarahan. Pokoknya Jumat tapi sisa. Ini sesuai hadis lah, sesuai hadis. Wasaniha, yang kedua. Al-imsaku anil muftirat, yakni manahan daripada yang membukakan puasa di siang harinya. Min ta'amin wa syarabin, fayabtulu shaumu bitanawuli wahidin minhuma wa in qalla. Daripada makan dan minum dan membatalkan, maka batallah puasa dengan tadi menyampaikan salah satu daripada nang dua tadi, makan dan minum, walaupun sedikit. Wa in qalla, kasulitan daging di gusi, di luak sayang, maka ganal nang kaya sate. Ditaguk batal, taguk batal. Nah. Wa jima'in, maaf, dan berhubungan intim di siang Ramadan, batal. Fayabtulu shaumu bi idkhalil khasyafati fi farjin kubulan au duburan. Maaf lah. Ndak ada mic nih. Ulun nak mencari contoh. Maaf lah, maaf lah. Ini ulun kada mencari lucu, cuma mencari hukum sepiku, apa, detailnya hukum. Yang batal jima tuh gini, maaf. Ini nah, makanya ulun tadi mencari mic, paksa pakai genggaman. Ini ngarannya, maaf lah, maaf lah, sekali lagi maaf. Ulun kada suah mencari lucu lewat ini. Nah, ini hukum. Ini ngarannya hasyafah, Pak. Paham? Bila lewat di sini aja belum batal lagi. Asal kada keluar lah. Bila lewat ini hanya batal. Tapi iblis tunjul, dus, nah, batal. Seadanya pang, cuma ini hukum. Sama kalau kita membahas hukum begini, Pak. Bersentuhan laki-laki kita lawan bini itu ada tiga saja yang kada batal. Selama kada belapik lah, nang langsung. Dalam mazhab Syafi'i itu tiga nang kada batal. Satu, zufrun, kuku, kada mungkin. Dua, nang kada mungkin tapi detail hukum, asnanun, gigi. Nang ketiga, nang kada batal bersentuhan bini lah, nang ketiga, nang kada batal bersentuhan bini, sya'run, bulu alias rambut. Jadi rambut bini nang panjang, kita beudu, inya beudu, rambutnya kena muha kita, kada batal. Kalau belapik itu memang kada batal. Nah, kalau orang meninggal dunia, misalnya bini mati, bini mati, Jangan merangut, dimisalakan aja. Iyalah. Kenapa aja kada laki mati aja? Eh, bini mati, habis selesai. Nah, bini mati. Dimandiakan wajib. Diuduakan sunat. Sekali lagi, orang meninggal dunia dimandiakan wajib. Diuduakan sunat. Sudah diuduakan, nang laki baudu handak mencium, boleh, boleh. Siapa nang batal? Nang hidup, nang mati kada batal. Kecuali imbah dicium melawan. Nah, aja. Nah, itu hantu. Nah, jadi ini masalah jima lah. Amun kada ingat pang. Nah, nasian, nasian tu bahasa Arab, bahasa kita aja kada ingat. Makan kada ingat. Minum kada ingat. Maaf lah, jima ada ingat. Ini kada ingat deh, kada ingat nih, kada ingat. Kada ingat inya. Pada inya puasa. Bangun tangah hari, melihat ayam lawan cendol. Makan, imbah tuntung makan, tuntung makan nih, makan sudah, makan lah, minum. Imbah itu beroko dua bilah. Kada ingat jua. Ha? Bujur kada ingat lah, ini bujur kada ingat lah. Falyutimma shaumahu, terusakan puasa. Saban hari kada ingat, gila. Iya, kada ingat. Itu ngarannya kada diingatakan. Ini kada daripada hukum lah. Nah, ini daripada hukum. Nah, batal pula itu tadi masuk hasyafah di kemaluan perempuan hadapan atau belakang, itu batal lah. Nah, itu namanya hasyafah dalam kitab. Wa min inzalin lil mani an mubasyaratin, dan keluar mani dengan sebab bersentuhan tu batal. Maaf lah, hanyar kawin. Ragap, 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 maaf nih, maaf lah. Nah, itu batal. Dengan sebab itu keluar mani, batal. Mimpi kada. Kenapa? Nya kada disengaja. Tiap hari ruai memimpi, nah itu bermasalah tuh orang tuh. Orang mimpi dipatuk ular, ha. Nini mimpi dipatuk ular. Jenang, aku jua ai malam tadi mimpi dipatuk ular. Ai, kayapa ni mimpinya, bedarah lah ni? Kada bedarah cuai, caka bedarah pian kawin pulang ni. Tapi ku picik-picik bedarah ai kam jar eh. Nini jua. Anu, ularnya terbang lah ni? Kada tarabang cuai. Cakanya tarabang pian ni ai, lalakiannya mana bungas, mana sugih, tapi ku kuir-kuir tarabang ai kam jar. Nah, tu nyata nininya bakaramput. Nah, tu nyata bakaramput. Nah, jadi ini adalah masalah tentang bulan Ramadan. Jadi ini yang batal tu lah sebenarnya yang keluar mani dengan sebab bersentuhan gitu nah. Nah, kemudian kalaunya tadi mimpi itu kan kada termasuk sengaja. Nah, inilah yang bisa ulun sampaikan subuh ini. Insya Allah nih biasanya Ramadan ulun ada sekali lah. Nah, kita ya terus terang aja Pak nih cuma mengulang-ulang. Insya Allah nanti kalau memang ulun ingat ini kita membahas masalah zakat ya, zakat. Ulun kada mengharap, ulun kada membahas zakat fitrah. Zakat fitrah kan ada aturan main aja di Baznas kalo. Nah, ulun akan membahas zakat harta. Karena masalahnya kita kaidah zakat ini kadang-kadang kita terpikir sah, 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 sah. Padahal kaidah fikih itu ibadah tuh ada sah, ada tidak sah. Zakat ini kan ibadah wajib. Zakat jangan dianggap sedekah. Zakat jangan dianggap itu apa namanya hadiah. Zakat jangan dianggap itu apa ngarannya termasuk lain-lain. Zakat itu ya zakat, salah satu bentuk yang wajib, yang keluar kada keluar ya wajib keluar. Beda dengan sedekah. Sedekah tuh keluar kada keluar tuh lain urusan. Ada sesuatu. Kalau zakat ya wajib keluar. Dan tahukah pian yang dihati-hati di zakat tuh napa? Zakat tuh kan sah terus perasaan, padahal ada nang kada sah. Yang hati-hati napa? Zakat ada konsep dan ada aturan, yakni memberikan kepada golongan delapan. Di sedekah kada ada golongan delapan, Pak. Maksudnya di sedekah nih nang kita nang babari nih, atau bisa di hadiah kada ada golongan delapan. Tapi di zakat ada golongan delapan, itu insya Allah ulun bahas. Kalau diri nih kada merasa golongan delapan, jangan maambil. Rumah ada ja. Ila kendaraan ada ja. Galang ada ja. Galang getah. Wah, ulun ngalih banar mencari fakir miskin di Banjar nih, Pak ai. Ulun gin rasa sugih, rasa barang nah. Mun duit kada banyak, tapi rasa sugih. Pian tahulah, berapa orang ganti ginjal nih, bemiliar-miliar lo. Jar habar 2-3 miliar ginjal nih bila diganti di Cina situ. Nah, imbah itu liver, liver beganti ja, jar habar, bujur kah dokter nang tahu nih lah, jar habar puluhan miliar. Nah, ring jantung, jar habar miliaran nang mun nang bagus tu kalo, sebilah tu ratusan juta. Iya lo. Nah, berarti ulun ni di awak ni puluhan miliar, Pak ai. Merasa kah? Nih, ginjal bagus. Nah, jantung alhamdulillah. Periksa, anu, ngapa ngarannya, kantong aja nang kada bagus. Perasa susah napa? Sugih nah, miliaran di awak nih, liver bagus, jantung bagus. Hah? Nang itu bagus jua. Nah, ila. Hah? Berapa miliar dah awak, di awak ni lah berapa miliar dah? Di mana rasa susahnya? Sugih nah. Nang kada bermasalah tu nang stadium tiganya kantong aja. Ih, tapi kan mun dibanding-banding masih banyak labihnya Tuhan membari, sugih dah. Tapi siapa kisah? Nah, sugih banar nah, behinak, mata hawas aja nah. Ada urang lah, jar urang, aku barii ikam duit puluhan miliar, cabut mata dua bigi. Kada pintar mun hakun. Berarti mata ulun, mata kita ni, Pak, berapa miliar, Pak? Banyak. Berarti sugih kita ni sudah. Cuma jangan bapadah, banyak kita sugih. Karena pikiran urang sugih tu duit. Nah, ini ngarannya sugih hati lah. Jadi sugih dah kita nih. Alhamdulillah, makan gancang. Nah, gancang pada urang. Nah, jadi ini sugih dah kita. Nah, maksud ulun di sini kena perlu pengawasan bagi diri kita. Kita masuk golongan apa? Amun kita kada masuk golongan delapan, jangan maambil duit jakat itu. Ulun bahari lagi kakanakan halus. Nang paling tuha tu bahari sekolah SD. Datang haji ke rumah seseorang. Ru, nah, jakat, Ru ai. Oh ya kah, makasih, jar urang. Karena ulun masuk fisabilillah. Ni Ru lah, gasan kakanakan lah. Jakat, hadang dulu, Ji. Anak ulun golongan apa? Eh, jakat, Ru ai. Eh, golongan apa? Soalnya anak ulun golongan Power Ranger. Kada masuk golongan zakat, kada masuk golongan apa, asnaf delapan. Kalau ulun maambil memaksa, tamakan hak orang lain. Hak siapa? Hak golongan delapan. Mun pian bijak, unjuk lawan ulun berataan. Kan ulun unjuk lawan anak. Kaya itu kisahnya. Engka ti pintar jua pang ngajinya nih. Jadi jangan langsung ke anak. Anak cucu pian dapat duit zakat, dapat di mana kah, di jalan? Nih, kai dapat zakat. Jadi jar nang kai, tambahe lagi. Nah, ayu hati-hati. Hati-hatilah. Nah, masalahnya hati-hati. Jadi maksud ulun, jangan memaksa diri lah kita jadi golongan delapan. Karena ranking satu golongan delapan tuh fakir miskin. Pian handak beusaha, ruhui rahai rumah tangga, handak nyaman hidup, handak beusaha, jangan tamak lawan duit zakat, kaitu ja sudah. Mun ulun labih 50 ni umur lah, berdoa sugih kada pas lagi, Pak ai. Kada harapan sugih secara akal. Ya Allah, sugihakan ulun, asa kada mungkin lagi dah secara akal. Berdoa napa lagi, Pak? Mudahan anak cucu kita kemampuannya melebihi kita. Itu aja lagi doa. Mudahan mati husnul khatimah, mudahan anak cucu kita malabihi kita. Nah, itu aja sudah. Itu aja, kada ada lagi nang doa. Ya Allah, sugihakan sekira kawa nukar helikopter. Isuknya tulak ke pasar, nukar nang babaterai tiga. Nah, asa hai, anu dah lah, asa kada anu lagi, husnul khatimah dah. Maksud ulun, mun handak anak cucu dinyamanakan rezekinya oleh Allah, jangan tamak lawan duit zakat itu nah. Nah, ini kita bahas di dalam bulan Ramadan. Nah, minta maaf, selama ulun di dalam bulan, di luar Ramadan nih lah, ya lah. Kalau ada kata salah pengajian bulanan di sini, nah, mudah-mudahan anu kita di bulan Ramadan disehatakan Allah. Nah, kawa melaksanakan ibadah selama bulan Ramadan. Minta ampun, minta ridha, minta maaf.